Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d čekčuka s umergaz. Ẓriɣ belli amergaz diri-t aṭas, aṭas. Ula t-id-nettaɣ ara kul yum. Mais ass-agi bɣiɣ, teẓram lɣaci iḥemmel aṭas waki. Ad yextir kan bnadem abucri yelhan, a wen-d-yettuqimen ayen yelhan, bien sûr. Ad teḥwiǧem daki azal n kilu umergaz. Teẓram ma yewwa ay ikemmec, la s-ttuqimen aṭas n ccḥem. Ad teḥwiǧem daki kilu. Ad tsersem akka deg umeqli. Ur s-rennut ara zzit, bien sûr, parce que yesɛa ccḥem. Ad tsersem fornu ad yeww. Teḥwiǧem daki tlata tbeṣlin, tlata n ṭumaṭacin timeqqranin, lmeɛdnus, azal n tqerrut n ticcert tamecṭuḥt, yakk yiwet n tfelfelt ad tebḍum des petits carrés, ama d tazeggaɣt, ama d tazegzawt, ayen i tesɛam. Ad zwireɣ tura ad d-ssewweɣ amergaz-agi. Ma twalim yebda la yettcuffu, ad teflum s lmus. Tura ad wen-t-id-zikneɣ, ma yeww. Ma yebda akka ad yettawel, ilaq ad s-sneɣsem afornu, iwakken ad d-iḍleq s leɛqel-is ccḥem-nni ad yefsi, ad yeww s leɛqel-is. Ilaq ad s-sneɣsem. Yakk, bien sûr, ad tɣummem. Ilaq ad tɣummem. Atan, ma twalim iḍelq-d ccḥem-nni, yakk cuffent tmergazin-agi, ad teflum akka, iwakken ad d-yernu, ad d-yeffeɣ mliḥ ccḥem. Atan. Kul yiwet ad teflum sin iberdan neɣ tlata, iwakken ad d-yeffeɣ ccḥem. Akka s lmus. Tɣummemt, tɣum, iwakken ad yeww. Akka. Twalam cḥal uksan n zzit, n ccḥem. Tura ad d-sneɣseɣ. Ad sneɣseɣ ciṭṭaḥ iwakken ad t-ǧǧeɣ ad yeww, ad d-yernu wayeḍ. Atan tura yewwa yakk waki. Ad t-id-kkseɣ. Ad s-smareɣ yakk zzit akka, ad d-ǧǧeɣ kan cwiṭ. Deg-s ad ssewweɣ čekčuka-yaki, lebṣel yakk d ṭumaṭic. Atan ǧǧiɣ-d kan cwiṭ deg-s. Cwiṭ qliɣ deg-s afelfel-agi. Ad t-ɣummeɣ ula d akka ad yesli cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ ifelfel leḥlu. Atan ǧǧiɣ ad ffɣen. Atan tura yewwa lebṣel. Ad s-d-rnuɣ ṭumaṭic. Ad s-d-rnuɣ daki nnefṣ n tejɣelt tamecṭuḥt n lkemmun, ifelfel aberkan, lkesber, tijɣelt n dessert n ifelfel azeggaɣ, yakk d lemleḥ. Lemleḥ ilaq ad t-tɛessem, axaṭer amergaz yesɛa lemleḥ, ha. Ad s-d-rnuɣ ticcert. Ticcert taneggarut iwakken ad teǧǧ rriḥa-s. Nsa-yi ufornu. Tura mi tewwa čekčuka-nneɣ akka dayen, ad tṣabem din mliḥ, bien sûr. Ad s-d-bḍuɣ, bḍiɣ-as-d kra n tḥebbuyin kan ar daxel. Akka. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Ad yefres. Tura kullec yebba. Ad t-ssenseɣ. Ad yettextex yiwet n dqiqa i wakken čekčuka-nni ad tekcem deg-s, ad yekcem deg-s umergaz-nni akk. Ad yekcem akk isufar. Tura ad teddmem amul, ad tesmirem ɣer-s čekčuka-agi. Ad tessum yakk akka adusu. Akka. Ad terẓem timellalin. Aql-i ceɛleɣ i le four. Ad ten-teǧǧem kan akka, ur ten-tettruẓum ara. Afarẓ akka, teǧǧem kan akka, akka yeww. Atan rẓiɣ-d daki setta tmellalin. U ad teskecmem yakk imelli akken tmellalt ar daxel. Akka. Iwakken ad yekcem ar daxel. Iwakken ad yeww. Akka. Ad s-ternum, txedmem yakk akka, waki akka. Amergaz ad tessum yakk akka. Di les côtés, di ttnaṣfa. Tura ad t-rreɣ ɣer lfur. Ad t-rreɣ ɣer lfur. Ma iwakken kan ad wwent tmellalin. Yewwa kullec. Ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura yewwa. Suffɣeɣ-t-id. Ad s-uqmeɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Voilà. Ad wen-d-ɛemreɣ cwiṭ ad twalim. Atan. Voilà. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem, bnin, yelha, ad ibeddel bnadem cwiṭ, de temps en temps, ad s-ibeddel asewwi i umergaz-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Ma yella wacu ken-yeɛǧib ara neɣ yeɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Partagez la vidéo, les amis-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.